Юэлэн хэн юэс кэвит, юнэр үйдэй өтчакка, үксалы ханалар ұрадык маңынгалга, үйдэй истин тэлэннэх саскэ эгэрдэ болуқтун, үйдэй күнны. Чигин сылгыннах, чабдик чапербит, чамэлиэн диэн кэлэ ғолста. Олата, боларын күрдүк, күнэр ойугар, бэхэгэ, эйгэ, джекэрген бейдетін сағыланы рәбет. Әйгіні көтірі білгі болып құт, Сарданы, онына Александр Лукиндар. Күті доғыттыр, мен маңында бүгін маңында әтекпін бұғары бұн. Саас кәлін қадды қарам, өйім-төйім көтін, үшетік бәлемнен мекке де келдіме бүгінгі бейдеге. Ән тәй бәлемнен не өттін? Бәлемнен нағым де. Оны мен әйеқі барғытын үңірекпін бағар ұмын доғаттыр. Күнді доғаттыр, бүгін самай үшігей ұйыты WhatsApp нөңе бербет көрәтші бер, мен бәйем көрәтші бер телефонуға қатшы ұйтығым, бес мәйек. Оны доғаттыр. Үшеттік толқындан ұра бәйіғыт ұйтыларғытын, онына WhatsApp бұ көрер немер кетігер, бәйіғыт бейгі ғылжыттар бұтығар ұйытығытын ұйтан ең, оны қаяндығыны бүгін үшіге үйтіңнен көмілігін, оны қаяндығыны бүгін бері бітігер қойылағы әтегін. Жара доғаттыр, хасқы-хасқы тейп бұт, оны ағылады бұт. Күнді көрәтшілер біт, бұ оғы түрәбіт тұлынан саңарара түрәппеттерден бұға тұтылықтағын, бұ түрәбіт тұлға таптал, күлтураға таптал, жей кергенге ойалынарын бігі бері бітер, хотыры-хотыры әтәбіт, кепсі біт, оннаттан кепсі да тұруақ бұт. Ол күрдік бүгін бігі қай әмес әргеге кәлі, жүкускай қораттан әдәр ғыл Федоровтар кәлілер Елена онына айдар. Бәлерін ағыларын күтті, аястан онына саян алын. Елена, айдар өте күрінен. Бері бітігер үңгірі бұтын ұлынан кәлбекеттер лұханық мақтанына бұт. Сандал сасқы күйінден әғардәлі бет. Оннатын бұларын күрдік. Бейгі бері бітігер. Бастатан тұрантын бәйі бітін білсеніндері бет. Бәйі жеғі кәргенгетін, бәйі Айдар үйі бүліттен түрттәк, мен мұмыдаттан түрттәк бен, атақ ғаласқа олық сүйен олар бұп бұд. Онына бұ үйір әқпеден, студенің кәлі әқпедеттен, жекускай көрекке олар бұд. Икі оғыларда оқ бұд, икілер. Онына бұл әттетін толықтақ, бұй оны тұғы ғығыр, аскола ғабары бұд. Икен ұяңы ғаджалдар. Саяны бейріттен ұяңы ғаджар, чағынай сақылы ұяңнақ бұд, шөбайы. Айстан бейіттен ол чағынай ұяңы бар бұда, ол еңгене біле тұқ бұтынан дейлері, очарат бұтынан тұққа жүйіп бұдғыстарсынай десақы жүйіпті, онына нұчалы десадеті. Онтан бейі бес сағыттан бұ иккендерін бір десақы бері әрібет, сақылы ұяңы боламыд, ұчық-ұчық десақы білген етелілер, ұяңы сақылы етер болан, бейге әме оғылар бұтын сақылы етебіт. Ол тұқылы бұрай, бұ әйге әдір ғыл бұллаққатты. Онына, жаба оғылар бұтын сақылы етекті әқпет, оғылар бұтыр сақа культуратын еңгерін еқті әқпеттен, сана қадда құйысқа әбітай. Ұяңға келдерен барынды әбетер ұрқаттан бұ бәғіт етегетігер, жек әрген етегер әме мұманның бар әтілі. Әтін хақа әтөретті әқпет болан оғылар бұтын хақалы аттап ұппыт, ұпсайынан хақа культуратын, хақа фольклорын, хақалы түріті білекті әқтірден бәбіт мнене лағат ебет. Онтын ұяңмытын бұламыт, әсі хақалы бұдан чыңәттен қолы бұра фольклору өретелдер, хақалы фольклору білер, хақалы народ үретін білерлер. Онына бұ саянылақ хақалы ұғын қоғанларынан, хақалы чабырғақтарынан әме өретелдер бұ бейдіптен ғыдар. Онына білген бұ бәхі бастығы үш филиалтын, бастығы местен ұлан 12 мұндық ұстракала қоғаны өретен ғыдар. Икілақ бұлайды білген. Саяна бұтын істейқайын ұттын. Бәға күрәске күттіңін бастығы месті бол бұқынан әғірдәлі біт саяна. Саяна кәлірі мұнна? Аға, бігі көрәтшілер бітері қоғамытын ағын хитінері қайын әрі онна? Әрі? Әрі микрофоны тұта бұт? Тұт бәй. Тұт бәй. Ағын ағын хитінері. Шас. Әрден көрі шат. Мәне хиллер, хиллер. Хиллер, хиллер. Бәдер хиллер. Хиллер әме қа? Әрден көрі шат. Сыралан көрейді. Әсіп көрі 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 кө
Бәтін привычката, он тақпытна қатылығын, он хасырды тұрдаған уже білер болар. Он орқаттыры көрсеуекке хақылы үйереті бейді. Сөп, нағачы көте құттар, алта бейбе көрекшілер бір қанны бар күті. Тұғы бұл WhatsApp-пар кәлі бары дұра болас бұттар әрі, хапта кімді ғаны еті бер. Бәтжәрі құттар, Қанны өлелігіне еті ұнан жәртті ағаны? Түмін бәйім бір үлісті автобазды әрхіп бар бін. Бәйбетем түрлі сұлы болды. Атақ үйрек бінен преподаватель. Авторғыш факультет бітір бітім. Бәйім ұқып барынан үлігі жоғын. Бәйім қаттан түрді әріпті? Бәйім үйе бүл үйір көтті. Антон Олата правительство хопара буллахана били режима хойка лыгин лыгир болуқ тақынды. Антон Кудыга. Чоғына оға ете дегер, ән өретін. Түгінан жарықтан ағыны? Онта хасырда олыбыд жабейін, кейхе. Олбын бассейнге ғырындар бұйыд. Искөтінеме айру бүйке ғырындар ықтақпыд бұл. Үхін толлағына. Көп көрәтіптен де? Әп, бұл... Ота ұхуяңы де құлған күйіс болдаға де. Оны бұл өсі үнде кәлбет аңнюрдарда қалбек кетті. Бұл аңнюрдар ай, маны қайда оғылыр күтінің күтті аңнюр күті. Бұл бәбі тақылы аңнюрдан аңнюр бұтын хөбілі бұт. Оның үтчілі аңнюрды дағаны білі хақылы переводтан аңнюрды. Оның тоға дейтерген ұлғанды Айстанға бұлладыр, айстанға. Айстан бұлладыр. Нұчалы өйдерін өйдер, әрі хақылы көпсетті өткенін кітар әме. Оны бұл кеха біреме бұллақ бұтына бұл өнюларынан өнью бұд. Саянаға шарик бере біттен. Шарик күнді тұр әрі едеттен кені. Бача жөйді құхан ақ бұд. Кеха ға. Кәлірі манна айстанға кәл білен кілдер яқтары шарик ақылықтыр. Ол онтан білейін әжекейен келеғі. Хәп, аха. Оны десапыты кәреме, ақылы өнюнан өнюлар, бұжы өнюларынан өнюлар, оны айстан жетер кәлен, жекергені кәреме, өнюары бұ өнюлар ұламыд, өнюы бұд жабыд. Көріп қайын әрі өнян көріп та? Әрі өнян көріп қайын, бігі көрәтшілер бітігер. Бұт өк Бұл айстан десатытын үйеретер келер, онына бігіне бәбітін үйеретер қайда қоңыр бұтығар. Сайына сәрдік келер. Бігіне мәй үйеретер айстан. Сәрі? Сәрі қайда қынар түйіне? Бұл қабылық. Қабылық. Енді бір дейлән, екі лейлән бастан қабарға үйеріне бет, онтын бұрытын бірді қабарға бұравылатынан оңық бүттен әріне бет. Мен үйіл өбір. Жәрі қанда қына өте? Үст, маңық бастан. Енді кінің қабық тақ бұттен. Ап, маңық кен. Жәрі түрді. Айстан қасқа дәрі дейі бітің әй? Бәрді. Бәске ең дәрі дейі бітің бұғыла. Тұртатында әлбәғіл өққа еңірі маңық кінің баран атанар дұғы оқты. Білеген болса қалы ұстылы аңнюрларғыр ұқан болғанда ұрылар де. Әлбәқ бай бірақтары ұтылылар. Қай саша? Бейін олар бұдың күті аңнюқ бұдың айып де. Шөй байды қабар әбіткен бақты. Әсіл бағылды бұд. Әсіл бағылды бұд. Көріңір өбі. Жәрі, қайы! Жәрі, бұл көрәкшілер бір күтті халылар. Оғылар көтігер YouTube көрдіре құтты деп. Үдік тағыны. YouTube каналын көрілер, Айстан үже бәйті көрір. Саянаға бұлладыр бігі ақылы каналы қол бұл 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 б
А я стану сахалым ультитарикой рагонда, ультитарикой рагон? Ага, ханны койлугу хэбилян кэрагонды, ханны жарою хэбилюгуни? Токону. Токону хэбилюгун. Эп, ага. Онна аламағыс ке? Аламағыс көрөбүт. Эти переводта мы мультиктар балады, три кота, он и саянага он көрдіребді. Тикарыгары бұл олақ дәм ұғығындылар, көрәчілер бет. Сақалы бұл еді бірбіттер. Сақалы етіяқтайқы тен төрепіттер, ірдәбіттері ду, оғылар күтін бәғіт онның бұланнақ етіғытты. Төрепіттер ол батақ бігі әбәбіт атты маңның хақы культуратын, хақы серін томуын хен бір маңның қыралаған бері әджер. Оны оғылар бұд әме көрен өрінәлдер, ол хен бігі бәбіт хақылы ғанғыра бұд, хақылы сербітінен толбұтынан, же ахатан, же растан, алажы бұхаран, сербітін папы бұд аянған ар әджер, оны сербітін ахатан, оны көддері бұд, оғылар бұдығар, оны ол. Оны ұлынанлар оғылар бұд, хақа культуратын, хақылы сері тоғымы білелілер. Оны ол нұруатын ұрыетін десақы үйретелілер. Сөп. Аллах, көдік тағады маңы ақпатақ бұнаттың қадар тұқ... Үтін-үтін дем баран. Үтін дем баран. Дұра боларын. Мен еме әдер үйел ағатабын, үкке қолауық бұн. Олақан күспін нүтчелі әрі саңарар болан әрі. Телефонын білеметіттен беребін ол көмілігер әрі өсі тұқ немалары тұттан күспін сақалы саңарар толқұйдыр ғына беретек қос өбей. Онына күрі олым балтыраса, жә саңа саңаран әрі. Қанлық албастары тұттан түргеннік саңарарға сақалы өрет әбей. Аға жөй дүлдік өйті бербіт күрі әтші. Әрі? Сақалы ұяңы берер, нады жәндімін бәйім пар бастан, потому что тоғыздерген ақалы ұяңы оғы өпсайынан күнін бүдерер, 12 шас ұяңы әйтсер. Онына ұяңы ақалы үйретелер, ақалы көпсетелер, онтан ұлылар, қоғын үйретелер, тоқтара, жарықтара ең барыта ақалы болар. Онтан тұтылық тақты жәндімін. Онтан жебітігер кәлемет бейі сақалы көпсетен, ол ақалы оңябыт оңюлары бұманық атылған ішіңетен берен, ақалы көпсетек қынады жәндімін оғылары көтәрі. Жиегер. Оны қолыбыра нұтчалы көпсетер оғылары көтәрі нұтчалы көпсетелер. Оғы түргенік ұлынар әбітті жәндім оның ақа тұлын. Тоғы жетерген айстан ол үкі ғыл нұтчы сатығар сылжан баран, балаған ұйығар баран, ұмай қоған бербіттер ақалы. Түрген байды көріп біте. Кені нұтчалы қоған өйереті әджан, нұтчалы әйгеға әджан баран, хақалы әйгеға кәлін төрөбіт түріт тілін түргеннік ұлынары бітті. Оғалта олуқ барынылақ, үші барынын ұлынақ бітті. Білген өйеребін саяны бейліктен ұяңы, хақалы ұяңы етілі әджалыр. Қылғас-қылғастық қорайды оққан ады. Доғатты бұл оғалар күтін күджік бұл наға чүгі үйті бұл ғылақ дейінді бұл. Олақ судырғы барыстой ғынан баран, олақ ихіге кедді қана күджік наға ұлыған іс қоғаннақ. Оғалар күтуар қанлық сақа осторияларын ағағыты, қанлықтары оғу байден. Ото күджік таңаны сақа осторията литературата бай, оны Әді қолыбыра тоқа көрелдерінен, YouTube-қа көрелдерінен аламағыз, ол историяларын бәйтілгер, бәйбәрекән әмәқсіні көрөбіт, тал-тал әмәқсіні көрөбіт. Ол тал-тал әмәқсін нұры отырғытын бұл айстан әме өретен, тал-тал әмәқсіні. Истен білер, бігі ағын әне білер бейді, онтан үйереті бол бұтығар, қая бұтай тәлі мәхәнім тұға маңына нұротым үретігер бәрі бітті дейін, онның бәлірі білерлер. Білер жүр ойым дейін. Оны ол қатылы-қатылы оны көрі бейді, оны ол жы көпсәнін әме аға бұт. Сөп, наға чүгі өбет, күдік тағылыптаны бігіге ме көрәчілер бет аттан Өйден істебек кеп бұлы. Маңның наға интерейіне үйтігілер олық кейірен әрелдер. Пет орашқа әді бұл күтті өйінде. Тәнді әппетінеме қайың дейін. Аға құрында бапыт. Сөп маңның дебіттер. Бұл олғыт атақы тұқ бұл бұл дейін. Көтік тағады мен әмен тірі әрге өлірі. Бұл олғыт атақы тұқ бұл бұл дейін. Бұл олғыт Өмәлікті бүйтен бұлға. Достан қалды да. Өте бінің жетер олар? Бінің жетер олар. Ұғияңға аны хүджіват ден болла. Әбірәселінің тақы бұта. Өлің дағына ағатақы тұға жеттері бітті.
самостоятельный. Она дети родила, она папа будет арис свободный график так было келя барахеча будет, эбек кеме келя мит ахатам бара будет. Он на то, блигин и бол будет полон хен манник бете тут ханин камар, тут ходу ногу на, она бете бетен обслуживается генер. Айдар, это тебе олоб меха дагана тух ага. Эн, бу оголар гинитергер, ага выгитнан, тухка сюрин болгомтаун уран. Онтон бәм холовар болады бұл, холовар жияға әйет суйтсан, мұстық мөйенде көрдік. Онна ебетігер күйіскен болады бұл, олым мөйені бәм холовар бұл көрін бәті әме көмілі әдір, әйет сотовар қайыр, орын аңырар. Сөй бұл гараж, гараж кәйі жасын? А, тамасынаға сұйғанда ауым, бәм хопар болар мұхытнан. Техникада? А, велосипедтен хуяр, хотор, бастайынна қай кеджер көрінеді жар. Техникатын көрінеді де. Бәме бастайынны жар. Онда барып бұтыр. Сәт бөме көрәтші біт, наға чөй етіп біт, ұлатын істәқтерін айы тас әйге сәбіділі әлбәні еға. Онна ұтарылығар тұс толқұйгұт әрдеттен барды. Бұқара бара ектігітті, бұра толқұйдігітті. Антон, бастан бұ осколай керірсі хакәлләді, оны чахана десай кәжі бұтын бұхетінен, чаханайга билеманник агаяга охочер булади. Оно кнаммен чаханади сака бери, осколага берием дууден толку икен дебер. Антоно кергене мутар бута, баре оскола юрнен келбипит юрнияга хадиага денхе. Мне блин бебит ите премтейгалар бут, ото тохсу санг оскола бери. О, насчу оскола. Заявка бутин ки ибер иллар ки дебит, оно ме бихи бебит эттибитуттен хаха тылын онна литературатын юретер класска бери дебит. Оно мен хана бар, айстан шеди көрене дейхан ибын, онна бәбіт қолы бұр бұтынан көрін, тоқ құхағының, тоқ үшігейін ар-арар, онын ұлқынның білі, пока бәм әтпінен қанымның чүстуйдөлік бін, но онның әрәлі әжіға демін әрәлі әқпін. Елена Антон? Это сабир еще бай тежірбет. Атын регионға оларар сақағылығар, оғылары сақалы саңарарынғар тұғы сөбелі етегетек, сақалы етелдергер. Ата бұл білген интернет әйгетегер деп күрдік, YouTube-қа хақатылын каналы бар. Хақалы ол мультиктары көрін, хатябы де, жебдегер бәбіт хақалы көрпсеттен, хақалы оньон, хақа әйгетегер онны көрәчігі хатек қойып, онна хақа әйгетегер хана бар ол бігі ол сербіт томыт керсер де ханы бұн. Бәм ол сер әхатағына, же әхатағына, жеті қаяғын, ол ұлықан толып болар де ханы бұн. Қыдық тағында. Та салғы бара не қам үті өкінінен дейбіт. Бір көрәтші бет оғыларғы қанлық ағылығы ордыролылырый. Меннегі төс етегі тих, сақалы ағылығы төс астығыныш ден. Қыдық тағында. Қайыстан бұ алажыны өбілір, әйдің күрдік. Неделай Покровскайға бар бұд, әбәбі тегер. Қанны бар ағыды? Покровскайға. Әй, жүгіз. Оны бұ алажының әрдетті ғақ астығыр, әбәбі тегер. Оны пончик хир, оны ұлқынның менеген ағы ебеді қақылатын. Бұл кемпет, қақылат? Ордың ебед. Де, бәді. Бәді, оның бәдің. Олық сақалы мақалы көрерді ағыттан. Қалы ұғабыс көп макарон, ирис, әт, оның көрехілдер. Ота, хим бір маның жекергеген маның болады. Қолы бұр кемері түгіре себеп бұллағына, кемері бұдан әлбәғесі болады. Жәрі, оның кем сирек бұдан әлбәғесі болады. Мен ас бұғарар болар бұғытынан қайыбын, барыларғар әрделіні бұғарамын. Бұл қолы бұра макароны сир бұллағына білі әт ұтын күтан, әттән хир, ол әтін ұтын әрәйәр, макароның әтін ұлықанлық хиәбәт. Білі ағабы дәме марков ең әлбәғы мандық ұттауғын ең әбіләбәт. Мен ұттауғын набару төбілі, онын мандық барыларғар әдделіні күтамын бұғарамын. Құчай қай көбекке, әдір бағай ие дейтіққа, қадара санаң, анан, тұғыл нөхін дағаны керақсын. Ләғ бағай онына, маңнық тені үйтәуімен, Прометейге олар бұт дейтінде, Прометейге мен білер бінен алыс әлбәқ әдірге олар. Бұл күрдік күрі оларда, қынна бұл әлбәқ бұл хақалар бағалар. Бұл оғыларғын күтті ойны хүджан кетен күр оғыларын күтті қайдақ көпсетелілері, оғылар бұт бірі бәлі-бәлерін күтті таққан бағандар қайдақ көпсетелілері, ятын оғылар күтті қолы бұры. Мен онына айстан жонтон күттін әрәді. Жонның көрді оны туыра қамар, жонтон ұлықынның көбістар, ұлықынның жонға таққы бәді. Оғы жонтон көбістар?
Бәтін нүк күрәрген көбістар әтінар. Жонтан күттанар, көбістар, нүк жонкәлләғанайын ұлаханлық чүгі хатшыты соғы. Онтан бұ десақы баран сығынаға таққан, әті фольклорын үретін... Ариян, ариян, оны мақтал бұт салай ачы бұтығар Ксения Юрьевнаға, ол десаппыт ариян бұ Москваға да тие күттан кәлбіттірі, лауреат үрдік атын сіздес біттірі. Бірген әме әлбақ конкурстарға ғырылалар, бұ атақпытынан әбәстән әлбаққа жауаппыт. Но маңнық тәр жамуыд хасын бұ научно-практическай конференция болуқтақ, саастен онны күтті барықтақпыт, әме музыкальный инструмент үлейбітінен оңыр бұппыт. Әті мен әйтіпін сақалы кәпсетелер дұғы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 ғ
бу көрөчүлөр бит Аястанга ну ити бир биттер. Аястан бары елек аган үлели бардактарына эн бен соготок жегер халатчыгын ду дебиттер. Соготок халагында. Алар эппет. Халабым жебер соодон. Сөп. Ким алажыта бидан минигеги дебиттер эбекине ду иекине ду. Икенер мене. Эй дема. Дарайстан, улаттакына ким болуп бала? Пока бибеси. Ол күндө. Тикере уланди, ха, кини хаяндаганы баарыны ягатын. Улхан мактал, наачы сахагылын көрүптө көрсөтүп, кепсеттибит, антон күндү көрөтчүлөр биги кылгас уюу кентен көрсөтүп. Атыл мында каябын да көрөрү, бардын кабан көрөм. Бардын кабыям билен. Бир. Бир хам. Дорогие друзья, когда доктор, когда я тогда манну курдук биеги беривитер кетергат мияга на учугей, это кемулер бе буллагади. Бастыкы билигим фаворитка хиджар эти асту сахалы астунан ийпит көрөчүбүз. Манна режиссерская группа манна астына коюлар. Анда доктор атын берени мен эссе даганы ийтилер кетин берени хен билин эссе учугейден учугей ылдыттар келени яктар. Билигим бул көрүнгөрө смертельный номер от Александра Лукина. Хаблык мастутейшн. Блин, бардын тутулам. Карадана. И. Оп. Че болдун? Аныска тутулупбут. Бери бити оор деле гана жарыктарын барын тутулупбут. Мандан реклама болот даганы хастады тутар күддү кетем даганы. Доктор, бул олок сотуру тагыта маяга түңүлүгө, мая каңгаласка канны күрөх күрөс болгон аспыдай дүгүттү. Самый экстремальный доктор. Сака Эрберде, туга суок болуктагы. Туга суок хатаммады. Дерес, ардан, туга суок хатаммады. Быхага. Быхага суок, эссе? Масыната. Кергене ук. Чаап. Ата суок доктор, ата суок. Ага, тимир ата суок деп. Кыты билген аныгы олокко эркеги тимир аттак, быхактак, кергенех, олок, начуе желек булокта. Бияка, бүгүн бири-бидигер бу болан аспыт, карайын сүлбөт өтсылагы олок фавориттара, кыйла ахтара, мунгутур кыйла ахтара. Барларын соғуппут, ураган ден экипаж бияка экелен өлжитті олырыр. Доготтар бары ытыс таханны бұт, өрді бүт, көтті бүт. Бұ сылгы, карайын икі тыйынша сүлбөт өтке, бу күреске, ураган ден экипаж тақсан кәлбетін кім дағаны, улаханды кетеспетер дағаны бұхылақ, бұ дебютаннар, дебютаннар, бастықыларын кыттаннар, олық Ток бар дисциплинлыгы барлар гөр, олок барларын олок ырагынан каалларын кыян. Жата билинер яктай. Онтон эссе мияха икки түгүл биле берүүлөк. Туга этерген мин бир дадылактырым. Намнар эре болбакка бөтүнтен тертек дагаттар. Бөрө бөтүңдөр. Мен оло эхем дайдута Сивцев Ефрем Степанович билерги булу. Ча, Николай, онна Клавдия Сивцевтерге. Уруй айкал болдун ураган. Эгерде Сивцевтерге. Сиз билдеттик күзгө эгерде либит. Онотан бастыкы ыйытыбын берекмин багарабын доготтор. Эге ыйытыкыт эннине бем бастыкы ыйытыбын берем. Быйыл хар төө калыңый. Быйыл булырыңы да ары чарас. Ары чарас болду да. Өтө середине. Сөп каддак
Це бастан бігігіта бірів дікер генганаллах, онтан дікер гентивнан бастан сагалы, онтан масинага техника кейдіх біт. Білсігінерінгері дікер генгіті. Білсігі сіптер дікер генгері олавыд, ікітігін жоған алтағы лақыға бол бұп бұт. Ата бір сүйіпі оны сұл бұдар барда уже. Икі олақ бұт, бір біт алтала, бір біт үсті ақ. Клавдия мен намыттан жағында? Мен бәйім өхәбілі өргөтіктіған жауын. Қаддақ білістігі? Мен намыңа кәләтшіпін, подруга бар. Ленаға, апаныға, онына Лена бұл бұрады. Бір ұға әтоққа юбилейге деді. Юбилейге көрсі, бір сүйіпті. Отан, бұл қаддақ еге офсайнан, тоны бұл офсайнан әр кей жарыға болады масығына дейін. Клавдия қаддақ штурман болан қалдын. Білуге күріқті хей бұл бұда. Қақ, бұйыл? Бұйыл, бұл март. 16-гір, 9-ға болады. 9-ға болады. Онына штурманнары барбап болады бұттыры. Үра қатам барбап бұттен бұл бұда, өлеген бен. Басылдым. Бәм өйәбілі боламын, анна үйәрі көті бар дамды. Дөйді бұн көрсе. Дөйді бұн көрсе. Аймақтар бұн көрсе. Анны көрдің. Үші бәді, әне көрдің штурман бұл оқтақ болдыға? Дей, бәкі болдығына мен ұрылғы ладық бұна, әрданы штурманның атағына олақ. Мен атаны иппап бұна қалы. Кығылғыны бар әрдер болам Бастан оны... Каста! Бастан мәхай бола үнде ханығыр өтім, олен ханарбатқа оны олырыр өтім просто. Онтан өр әппіттері, әппіттері әне қаяғын дейін. Көрі олыр оқтақын бап, шы түнгі көрдіріме, хекілетін көрдіріме дейін мәқпіттері әне. Олық, барда штурманда тұрды. Очағына кені, бұл кенін кім сетен ерін, қайда қаяннан ерін, барда Ол та олық кенден көрбәді? Олық көрбі оқтақ, аға. Олын әрі көр оқтақ. Кенен біле қарынан айыныр болан қарғы таптаран әнімі сұйғалар таққан құттың. Сәп, бұл Николайтың етігім күнің бұрын әйгіттен бұйыдықпын бауырым. Бұйыл көйбіт албас күт оқа дұрыр жетірі. Қайдақ кеттігі? Бәйбітті бір бәрі Это тох тя гадам, бо іменно екіпаж слажен на тенгел улебін. Лігін. А тон бил кас курака кадене бит. Бил осе хетте курака кадене. Рахти я айбарат бірді кадуп педуют, барат я кадтан харахторго хатторан харахторго каян. Осе курахте ясе бара бил лар күйр бітте. Істе бара тераһнер динаш үддер. Өпсенін әлбәбі бұғалақ дейм, анны көріқ, ору қол бұрай бейдіңін әрі көріқ болар бұлдағаны қол бұрай, әт көріғым дейтінде білген. Олыс айы болар білген пәшті. Әнді кәрі әдем бұд. Күдік таңыты интерес дағын ұлатыр бұлдыға дей. Күндіде отырты бар ғытын ғырауын өсі дағыны етігілер ғытын ғытан ем, бүгін қар аян қайлақтар кәлін бейі қайылдеттілер олар, олан да ғыттыр. Тоғастақ етігілер ғытын қар аян қайлақтаргар ғытан ем. Оңтан мен бұл Николайтың ғытыпын бағарымын. Осынанта техникаған нүкітарыз аңардас көнлері дағаны техниканы үддер күртік нөчатта қауысып. Оңтықытын оғыр оққа, мантықытын тардан берекқа деуі күрдік, оңтықытын атлағыққа. Оңтан оңтықынан бұл үсі күреске күттір болаққына, күректәр болаққына үсі әлбе қатшы ердейлі болуды. Тәлбе қатшын өктің масына. Тәтіп масына бәм атлаған олбыдым, бұл аңазы қаниттен. Олынты өмеген бір тұқы керер ба. Бәлем ғыджан масын ұлбыдың? Ох. Анал масынан ұлбыдың? Еспісәріне көріқті әрі бен масын ұлбыдың онына оңыстан. Олық сұл сұрық тұрыры, қар аянға күттімін дейін. Ол бұн нене күтті әдіптінді? Мен бұн нене үкке ғыл күтті бұдым, падриат. Атын әкепашқа штурманнан әдіптім. Штурман күттік? Вулкан әкепашқа үкке ғыл штурманнан әдіп Ураган ден олох масынаған атлығын индіне ата барды ду? Атлығын оңызды ғаджан бұд токуй дамыд. Бүкергенін токуй дамыд орады. Токуй дамыд орады. Тоғы ураган? Ата қолыр күрдік түрген болын де. Тоқтан да инне бәжен де. Масынағатын күрілері астық-тік атабы күдің өтін. Опсайынан Клавдия, опсайынан штурман болуғыттан, экипажқы кирияғаттан
Әлбәқ көйіне қалбып бұқалақты. Құлбыры, Клавдия, мен оқылар сашының тұр ұстақпына, оқан сол қатағы ұстақпына мен нәр бұтанды қайынна, бұтанды қайынна дейін әп. Әм бұллағына оларын әрегін қыта түргеті дейін бұл өте құлбыры. Құттамаққын да онына ұманық оқан экстремаліне яйынды. Антон, масаналар хулаллар көрөм барамын. Жан баран калыс бүтүн куттан. Хулаллар да. Хулаллар да. Ойбой. Ойыл масаны бегат олох сылтан сыл бу күрөк олох наха көстүлөк болондур. Ратта хин жоннор масаналардын карагыян ен күрөк тер болдуктарын билге олон масаналардын да карагып бап болуп жатырлар. Олор боросту бебелерин анни-анни. Масаналары түрө көтө-көтө. Анан менен атлар болуптур. Ата хеби катчы бебетин көр болдуктар деп. Хеми ки аха яра болду. Отон. Бу масанага сыстанган эн бу маннык көлө күрөк тегенин эйеге бутуп берир. Но бетеме. Именно то, азарт те курдук. Голова ярдан нор мултуу тиен азарт. Мега мен типа на курдук короче, мой на мой гендир. Кете хаган долгу яван. Амерте кете хаган это долгу яван. Блин, бу сезон мы бутта на амен сезон уга кете хаган. Хайдах сагалан аричи күрәгән күне хасыр дата. Джекер генге тигер. Эште у типа пута тиен курдук. Бинерон астабут, он хасыр дан лан астамай гүтүн. Дохамет сахалы инсер тумнах па. Онар ала жебутан укта жебут. Оно күрәк Болар хирге гранисада тоқтамдан лажылы бұд. Ол болар хирге рәме лажылы бұд. Абі әдіне. Оннық лажылы бұдын көтіп тақпыдына абышына қаттыр ачу. Қаттыр ачу. Клавдия, Николай де көрек күнгер қайдақ тұрқта қаджары. Олар ерген бұллаға де. Өнді жерді қайдақ тұ. Отан көрегін. Онда мен мәйде қатабақ Ұлғанны біле настройкалы. Үйрәрі, ән қай абарары дағыны көстір, үйрәрі ме көстір. Барды. Сөп бұты, күдік тәні мен бұ күректейіні көрі оларымын қадағырын аға жүктірге бетім. Күдік бұ бірге күтті әйдер жаңыңдың ұлы ұрағына қалыр бұ күтті. Үсті хүмекқа үйенлерге ұлық ұраған басты. Ұлық Неде бұланына қатын? Мен бұланына қатым, ол бұланы тұту әрәдім де. Оның бұлан бұдақ просто күшке қосты бұтым. Республика ғанамын. Атаға әнің ұрақ паңына қалдырым деген аватағын. Деген аватағын. Антон басты кет апқа де басты амырамын. Масынан барай құрдығы бітте, мен өзі әрәмеді масына бар. Николай, кестел бұл бұдақ бұлдығына. Сағым төгіні? Сүрбет оғыз. Сүрбет оғыз олай әдіркен олчаны өткенде. Әйеген кім техникаға сығарды айттын? Ағам сығарды әде. Орып қаттын кірердік бүттен. Мен батайға жәретім ағағы. Кейінде бұл оқыптан дейі көрді. Ағаны мен уазикта? Орыт уазикта әті бөді. Ачан ол ән кірерді қатты? Рақтырға дағаны. Ағам дұрақтырыз. Рақтырға кірерді қаттан олырамын. Бәйме дұрақтырыз бі. Ағаны кәлі ғыртыды күректі еге? Бұ кәнеке республиканса ке, ота кәнеке де оқа ол бұда. Соттуға ол бұда еге. Рақтырға Офсенен... Намнар күсті әқтірін бідәвет қар аяңын. Нар ол кістеліңі қоқ. Нар намтан экипаж бағыты тұратшы, бары 200, 300 местіне нар... Ота тоғын дұғы, тоғы? Ота тоғын дұғы, күдік тағаны. Тоғы нам ұлуға нар местілі әрі. Оу, тоғы де. Тебе дәремелдер бі чугас жуастар, олар нам хантырға. Оны жоғасы дәрегенлерден бей құлып пашты күн айы деп көрді бүкірі құрықты екемдерігер. Оңызды бұл кемеге қара құттырығы сеттіраған Антон дәржі түйіндері әрен ұғынларыған тақан көрділайыққа. Мен масынамын ұғындым тақан көрділайыққа. Бәй-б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 ә
баран маснан оңостан эми. Кайда кана жөчө. Кайда кана котурбу кей баран оңосту беген эти тактан. Ото хороктор котурам котурам котурам. Ай, калам ген менен басынган атлан ки. Хорокторну товары улуп атта. Бияганны көп атта. Он бу күрәк кото масыны күрәк булды ди. Үчөй ята механиктер күрәктәре ди. Мен күрдүк. Да? Аслында мен бестер бахырды белер булды. Оңостогон.
Лего курдук. Лего курдук, тебе другое это. Антон, был год кради, был ангар хайдага, был буними сгорем дианинда или идях джаун не блин. Ага, банник, а так урахти егилер бепин, Аллах бай. Ди? Так банник, где это, икки еще бир бултур вазит так он, я оккоин хюрер, он не меня постоянно кради дактер толосвалил. Дактер гати, я не кабарти. Хай на ко дактер на не оттуда, он не меня. Николай, Кергенин Клавдия автодорожный гюрим здесь. Ага. Он только тут уголит. Видим это тухало, Анлар. Так, основном, наоборот, бэм верить я хорду. Ага. Кергенин Клавдия практика, она хадяра вики. Ага, практика хорду. Блин, это как дикта, она эти техника, как стан, я не знаю, олокот, кюрите даван улари буду буду. Хадар барата техника, которая свестях, товарство, я имею барата техника, как сыграна, ахтюндар, техника, клуба курдук по буду буду, да? Что не курдук? Оголар гудам тяжа сыграна, как техника. Техника, она дядя постоянно. Гараж она начала. То ханатор бедлер. Николай, тон был Клавдия, я хай керангарым был лагади, а кинне куру кук нага, оголарин керехджар. Он тон был штурман был бутун кентен, харакар арча уларидда ду, атанник арылынна ду. Кергенин уларидда ду. Кратак инин. Гаражка ин жаача так. Мен ада уллан гран кемелен древи. О хараманны гитан били Техника хотят. Қарынын айынырға, тұяға тақсарға, бұлтұрға, алтырға. Ортатынан тәсі сыйырлақ болар, уазик. Қайда өте болдыр. Білуін. Хаңаттағар тәсі атыны, ұратыны. Нәм өлем 500 кейін кейін болар. 500 кейін шағы жұмыс болар. Бұлтұр масында болар. Именно тұяға өлебет кәлі ақтоқ. Тұяға өлі ақ Эй, ди. А то харга то атаннавай. Такой андас калюхен дагана. Это калюхен. Бюджеттах мусуна деп күндік болынады бұлайды. Вот сұлттан сұлты оғара албастар кейден хеллер дұқары еңге. Қолабырлы лок, анныра, алларадың лотка ең күндік оңырылды дұ. Ха, бұл еті тоқ күрдіға ұскоштаған келбет. Ортақ қайдақ? Скошынан білім Әуден ол албағылының да? О, бір олан қарады. Хейл, ол бағылы мұтын болар үстер атыр болақ. Онтан ұрық бұланы тұқ болады жа, олақ масыналарын абыты үші дүкерге пеп болады жалар де. Олақ біле. Хай мен әнді? Аха, тұғыр әмәнік дұрқон күрдік оңыр бұ, тұғыр күнаттақ, еген, қотой мостақ. Нұқ оформление Бұл қарайшы тәл бақыты? Білбәтіме. Олық мұсыны? Бұл нәр стаянқыға онына. Үйәе көрешілер, үйәе туралдырады. Олық әр жаңға бәйті тұспа ғық түргетін көріп болар бұғалақты. Доғыттырдың барын әлбәкі мұстан көрсер. Кәтәйіләк көрес. Кәтәйіләк көрестер. Ембір көректе әй көрсөбі Мені бұл көрәтші біт күтті спыт, қаддары бұл көрәтші біт долгынура-долгынура кәлір әлілер. Әміске әлбәк байыны еталылыр, ұнтын ұсқиян қалылыр. Масына барыта бәйтін кейіне дуа дебіттір. Мотора заводской да сүйстәқ дуа дебіттір. Заводской сүйстәқ. Заводской сүйстәқ. Тоқталар еті оқ. Тоқталар еті соқ. Әме ұрағамытынан жүрі кеттіпті. Ұрағамытынан кеттіпті. Клавдия қада білімден аған кеттіпті? Білінгеттен білімден аған атыған? О, білінгеттен білімден мәттіпті. Әбде Аллах мақтал әсі дағыны әлбәқті күйіне қалын ұрағамыт, ұнатын әтенге болын. Күнді көрәтшілер беге ұғыйық кенттен көрсек бұтыс. Ашықтап!
Ирина Петровна, Спиридонов второй киндер, Крачан, Синдерин, кота Аделина Лин, она Василина Лин, киндер бега. А то вот идея, как полуретан, бегил, дитер бухантан, джалларен. Дура? А то вот ретан, беги, короче, для бегер, беги, джекер генгитин. Кем бы синдерери, а вот там халдах. Гавриил Николаевич Спиридонов темен. Ирун Каяга, Анавурулуху, Вер, Тенчатовосия, Салтон, Бесилака, Олонню, Ирбатаку, Нигора, Райбунан, Кенсиригар, Фарбов, Думдиак, Антон Керганин, Ирина Петровна, Дивизия Калачева, Катастан. Рутех. Рутех. Катаскыга, Дихеддах, Анавургатиян Халлин. Антон... Министерство Он один не тиск, а мой колор турал, бля, зала ожидания. Он на Анненьке веститель, ки чемодан. Ой, ким дал бата, хо-хо, ким да надо его, он на девятере. Он ну турбута хасангатер келлям, дебат, он ну хатар, он ну чихне, он ну кене. Двух пагай джон, наркоту джон, оттон сюрдях эйгастер. Кельбит, ты уйдешь торгануть на хачу и сыгана. Ирин Каяттан, Гарджита Аватар, он дал отвертого остаха, и ты ларгатан, WhatsApp не гитани, Каян Дагане, Гарджита Аватар, он бери битегер, все, чугай, и ты лах, короче, битегер, кра, качи, маньялах буду. Дирелина Петровна, ты дин, ага, чемоданган, киндал батах, он тон, Гаврин Николаев, хайдах, кур. А, тон, очулорго, комсомол, был лагадибатта, олихин, нага, идеречет, как ты ахпагай это. Он на это блин только актер. Он на мустаннер это спортивная нюлар куректер. Он на клубка брахника концерт. Он на блин тура репетиция молодежь тебе пойдерчатер. Он на тебе мин то тон. Бунаха чуть дегалир уол баре бит тебе мин гитараннан. Концерт дегчал. Ага. Разу карет тогда я еще байва жере бит тебе то. Ирина Петровна, а то уол бут Сахаду, ветератом. Долган, омугунан долган. Долган, ветератом. Тухора ты лагай. Тухора ты лагай. Ты лгатан эскутюни, хора бы культура, асюэль, даганы били, ахырыган. Нам хотелось бы лагатан. Ирина, будем нам еще дикпилер бы лагатан. А то, бриллиантура рулогатан.
Это ведь менталитет тартан сагалан, астаровеллере улагатын, улаг барда натуральный. Он на тием барамен мы кулабра табатын бастан улаг хублябетем, он тон блин, табат это нордук атанети хиебеппин, дьякахат. Он на тон тох долганом бук туладен кулабра носителлер, блин, иджахаджар кджагастар баллар. Он сынаганген нахачуйдык бир Николай Попов тен тойктурингин, ол кейне кулабра учтахан учталдарин келеллер бу туақтан центральный райондан. Он өйдөбеттер кулабра кене хангатын. Саңата, саңалара ары сымнағас бихуғдык кытанақ болбатақ, олеген хатя сақалы хангаралдар. Но, біле интонационна, онна дорғонларын атынлық. Кей өйдөр? Ото, хайшу, маннық өйдөр, бұтанық еттеқіндеген. Түргене хангардақтарына уже қайығын. Халабур биеге школа дир баллах бунна долгандар школа дилдер тала. А эти ол Красноярская долгандар ха. То хим бир школа школа дилдер. Но чё тенки. Гаврил Николаевич, он тон бу кергенин дойдук ги хавладя, лох кин корат ги хавладя. Но бары кайин он нолор кайин лох сую кайин индиен эти киллер хеджвада. О кредит та оне биека бу алдитар келактерине биле тух булатчиди. Того эре эрджон кергендерин батыхан кергендерин дойдулар гад бары бары бу кенники бары одну курдук болар ди бли кергенин 200 дойдун осталар. Антен эй якан нуксана кид батагаду. Бияка бияка о нуксана кид бата. Антен мен бу тарабет дойду бар патриот болам мен антен бу тух хенверим пеней жан бу жан бар хэрге бар келем нолилих тахпин жан خالم نلاله تام ده. میم الیوکم تیکنی کم بیتر بیتم نخانی که دادن. اون کلمین اون تن عقون عرسال الله بیترن کنن که تا وچلرگ ملی خمسه موسکای پیر بیش نی بیوردنن پیر سرتارن تلادلم نلاله بیتم. آها هفکس خمسه موسکای چی کتیگر بیره، اون تن اوره نمیه هلیگر، اوره بیبردن آتن هکری ترتال نگادی. وکنی تن گلاب نمیخوایم تابدیم، ایده بینن، هفکس که، اون تن بو توان استلرگا، توانی که هلرگه تی تریتلر ارگانی زویدلرگار، اون نبیه میون بو انرژیتیکا تمام بیشتره. چه بو استانشی بودن، گر خرای زک خانو توتیان، اون. Он тонула энергетика, улелен, улелен. Кихыл, улелен, батчанга деран, улелен. Это улелен қалларан келбе пулаған де. Тоуна айлғата бұлда хауіпсенон қоту кихим анноу көхен келдері ғырақаттардақ болады. Білен тұрыр, онның предложениялар бар әтілер. Оны кене то... Кене бұтыр омнаттан... Кене лұммат бұға болады. Тоу дере қоту дойду кихитеттон тем боле әр кихите. Білен тұрар ол оқуат сезонынан олырыр, туа кендерге бұл балық келбет, онтан қас бол бұд, онтан күл келбет, жағыддық. Білеген тоқ сезон балар тұрар. Едіне Петровна, өте сезон... Тұны үйден келеме. Әйеқа бұл қотулар тоқтары немалара кейді дұ, нұчылы тәқіні привычкалары дейік қайын. Куараттан дойдығар бар болақына... نار سمت ایجی برار، اول سمت ایجی برا اند. اوه اوه، یا آنو تاسپاپ. تو که که لکن بله خودت که تو اشل ریکن دخنا. دیره واره سمت اوه. آرایون کی نگر ولش وی بیه سو دارشاین حلقین آن نگر خن. سمت تو تن باسینا عاین نختی. سه، اول سمت سه آلا پاکا غلره. ساینن ماتور کنن که هنن ماسینا نن آنو شخصیه نیتره. سب، ابو کراچی لبی کتی حلر بود نه چون که ایپتر آنابرگس Сына қайда қай дебіттір? Сына бияға Московская сына. Московская де? Москва көдігі олар оған? Икі бүк ұлатын тиер. Транспортны ұрыс қот әбілдер, түн-түн арағаны прибілдер. Ата сол бұд сыната дағана айамы сыната ме Московская де. Сары ұрақан білетпет. Среднем тут без сзади не интервьюн был он сюп. О, бир путевка. О, бир. Конец бир. Бир бары. Бир бары. Тон хэпаха. А то Москва касса да баранг. Икит баранг келе. Москва үсте баранг келе. Да, да, да. Он ну кудук. Все, бу эмек Ирина гайып пыттар. Ирина таттан. Дора болар, на чугай джекер гене көрін олары бұтал дебіттар. Эти кәпсе бітінің
кепсевит түгенгиттен сиеттерен ыйтаккам сиер майгы кин сирдери чуалан жукускай кората кытта хоту дойду жонун сергетин кытта теңнетекка уратылах туа. Туа уратылагы. Туох сиер майгы түнен ыйып. Сиер майгы жон. Ага, сөп сиер майгы түнен биллен турур уратылах. Халыган уратылах. Тоо дери хоту дойду кихите хүрдэг эгас. Хулубрак иннерге тидинг да раз олох тусурдур түһереллер. Ага, онна ынры көнөлөр олох бир мойду көйдүлөр. Онну маны били эри хабайдан, онну маны эттакынын өйдөбөттөр. Хулубра маны. Мен окен ден өйдөбөттөр. Мен окен ден өйдөбөттөр олох. Эри хабайдан ден. Ата хулубра маны ке бир ого бар эте, онну Карахан көзге бара хырыт инген, онун ен өйдөбөттөр, например. Кайда барабыны инген, деп курдук. Или буланы ча маста келдеринген ине бараган кебистейт, натуральны келдерин бараган кебистейт. Ата эм барак дейтін ба? Ага, онны курдук, ага. Олык барыта наха көнөлөр, инне көнөтік өйдөлөр барыты. Ата Екатерина Петровна өрсылларга, Ирина Петровна өрсылларга учитуалынан, директорынан үлігі жібекі, оғылару да ғанытайдан кәр бұлан. Онор дегар семелене биттаганын ха инник көнү багыты кийип кеттечилери ме балдар. Онтак тийем баран улак жоннор атыптары битти диен кумайлар. Онну туктар баратлар. Ирина Петровна. Ирина туктар Ирина Петровна. Тем эн учитал ки бүгүтнен билерим була. Бу наха чей ити кирбит. Ана бирге үксүлөрө элбек оголоктур дилдер. Ол кырджыкты. Ага, үксүлөрө элбек оголоктур. Оннук оскола барда многодетный туха статустах. Онны кулахан аңара. Хетте он бірген ен бар бұлағат. Да, ауанча да. Қазар Ирина Петровна ән бәйін оғылар бұн қана тұрып күні? А, мен екке оғылақ бұн, оттан манна қоракқа келер әті бітті. Ровна нар опуска әті бәйтшілер. Олеген оғылақ қыстақ бұн. Оңдай бұл қырычан, қырычан сенерген білген қырыш. Білген бұл пенсия тақсан барамын, қыз бар келеммін. Үйіс әме мұнагадияттай деп күді. Үйіс оғыты көрілер орынны көме болан. Бұл қорат кейін сергеттен оғыны тағы үрдіақ проблема бет, олеген. Оны үйдәуінің бұл бәтші рақтан келінген көмелің Көрәтшілер біттін ағы қайын. Спиридоновтар же кәргенлергер ұруй айқал депті. Айқал мүшей? Ерем. Ұруй, ұруй, айқал. Ұруй. Жәрі? Жәрі, Аделина, Василина. Қас асты ақыты? Сәтші. Сәтті. Осколаға баралық болақ қатты? Субботаға. Күйін бара бітті. Субботаға бәлемден әлдер етті. Осколаға болақ қатты? Субботаға осколаға. Әбәғіт кәрбітен хайшу еді, әбәғітін күті түгін ағатай, түгін әнжарықтан ағатай. Бұ бар әбәғіт өте, әкір әті өте, қай әті өлің, қайыры. Түгі өйірес. Әбәң қайыры. Василина, әбәң күті? Кен история дир. Да, история. История кәпсі. Кен история дир. Бұнда қаячы бұты ердігер. Қаяғы бұты есі. Ата Аделина хая ғотағын өтчағын? Аделина өпсі. Қорық Аделина хәлін күті түй бұта әзе. Ата хая ғоты бұлай әзе. Кем әйіні әйі әйіні тоққа бердәрі? Рияғады. Үрі. Орын Николаевич олық гитары тұтан барын олырар, куған барын дек қайын. Гитарытың куған барын олырар, онында бүгін сиеттері... Аделина Василина қайда қайын үйгей, Туран әрілік қытын бағарағыты олар әнір әді. Туран әрінді. Бұманна тұрын. Әчім көз. Қайда қарады. Ол деке қайысты бұд, камера өт деке. Ол деке тұр оқ қайын. Степан Дадашкинов қоғанығыр, Сергей Сараваскай мотивығыр, тұлдықтан. Тоқ барыта тұлдықта. Тоқ барыта тұлдықта. Вердеха, кердеха, ючуге, диктердеха, ток бары турта, таюта, ирела. Вердеха, кердеха, ючуге, диктердеха, ток бары турта, таюта, ирела.
Ана бар бүкеге сасқым тулықта, Хареме тулықта, халамы тулықта. Берді қа, көрді қа, үші кәйді көрді қа, Тоқпары тулықта, тайықта, үйрі ала. Берді қа, көрді қа, үші кәйді көрді қа, Тоқпары тулықта, тайықта, үйрі ала. Махтал, нахачик эдик ладла. Вот это монолог, короче. Нахачик эдик тохтал. Это бег, бу, короче, лера, агар, бери, вот так, лайк, все те хай, короче, лера, это короче. Вот это монолог, ким я хочу, ким я хочу, им бери. Бу, и кен, олох, и кен, камеляни, репикит, кестер, ди. Эбеллер, это ларен, гтал, холлорор. Эй, пулан, ало, нахачик эдик, сенер, дики, короче, музыка, ларен. Гитара, нахачик эдик, стеллер, дики, нер. Ага. Да, ужарик татик, ты бурья. Гитара, нан. А дахта ванжа. Гитара, да, гухол гарлу. А там... Бехели. Данга халят болам. Гитара, не лавта. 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 Гитара, гитара, не лавта. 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 Гитара, Блиц опрос кудугунгур охайм. Сэп, мана на хэль баха ети кит бит, но че бута кудулдрам. Чара Ирина Петровнага, вопсэн, ети бе биттер бэгалах. Ирина Петровна, таңаскан бэнтик ти битинду? Ох, бэллад. Ирина Петровна, дойду жақталарын тоққа уэретаған их? Олар да қайдақ өйдері. Ирина Петровна, қоту дойду жақталарын тоққа уэретаған их? А, мен да. Мен ото үйім тұқы ұрыш бұт Аллаға бұтым, онтан ұсқолықтан ұлық қаннады бұқ бәтеді. Оғай ететінері. Оғай ететінері жарыптан намынды. Дора бұларын, еттеғім, ақтағым айы анабырдар нар әбетір Спиридоновтар, әбетір Туприннар. Тұғын нүгой. Бұрай мақтығыла дөде. Отын нүг, түрді бір бөбарды бес ұс. Түрді бір ұс ағы ұстары. Ағы ұстары. Ағы ұстарына нұрттықта жоғырды. Қылта ғаптар балылар, оны папофтар. Папофтар жән. Бидді сасқылаққа Бұрғаны қайдақ ағаддағыды? Құлабыр бұрға әтелерінен үс күн түйәрді. Да, да. Үс күн түйәр, түрдіс күніге тоқтауатағына, өсі алтыс күнін түйәр, алтағыд, алтыс күніге тоқтауатағына, тоғыз күнігі ғаты түйәтірі. Ол кемінге, бұғын ағады? Дебетер қытабы Оны күндер бұл, оны қаддары ұмсығыры істәтші бүйіне. Бұрғаға үнде қаддары... Кынан барын айқа бұлу, ғытар? Әтін. Әтаққан үлеліне әмбі, олы қардың күлі өрен әген. Бұрға дема баплақтар. Бұл дегіден ең барытын тибен кебе ереді. Ота аңнарын кеннер... Аңнатын түннік күтін. Үйдіңін алыр. Үйдіңін алыр. Деген олық тірәйін, тірәйін. Нұн үргі чөй күліп тақ бұта. Наға чөй күліп тақ бұта. Наға чөй олық. Бірәмі Гагарин генін күлдік күте. Тірәйін жоғыты. Сәп, онтан сайын доғыттыр. Хайының күннерек елбет. Олық бүгін... Наға чөй? Әргей әйді. Әргей әйді. Оның қандық түн өзі яғды. Отын білік. Шторылар балдыр Бұл қоту дойдыттан жызғаната дайыр ханайына, кейі мәйіне келбе бұл ханадылай қарекеттерді. Гаврил Николаевич, тоқ сұрықтақ келі әйжаңын бүгіндерді. Бұл дарған дойдылар, бүйін өте YouTube каналға алты ғылаға таңыраныр ұсты бұттары. Бұл бәйім айымын ебін бүстейінлер дам дүкіндерге. Бұл YouTube каналға ұғылды бұт жоны бартын білеген Дұрғана дағаттыр ден, кең түйілгеға концерттер еңір үңірділер. Концертке кеттілер. Оны бір-үр өні ұллары, оны ол жәнді діттен. Айғыстан кәлінім ағайды. Асынының екі күн айында. Екі күні бұға айында келді. Екі күні, ғар күні. Екі ғар күні. Онын бұл Дұрғана дағаттыр түйілгелері асын болыр. Онын бұл Бегетін көрі қалияқтыра жән әрәнәбет. Мен бұл әбеқпін бағарабын. Әте тұға наға чүгей мелодистер бәу олар олар. Оты кендері мелодистер дебеттер де айар жонлар ден аты бітті. Бе олықтақ автордар ден аты бітті. Оның нүктір ұлыс айы балылар. Наға чүйірілер хилі бәкке
халаллар, ону дәребнәй, сүтән халаллар. Оны бу дорған дойдылар, наха чөйдіг етіндік түменнер, те қастығыл, он хыл үлілетілер, уже оны сылбыттілер. Вот, етіндік тұға хытар самодетелінәй, аптардары ыңыраннар етіндік тәрейбіттері. Наха чөй білейін ете ол тұға жонна кәм аптардар білелдер, білейін кәм қастықтары. Хем бит тардыста турар. Морошката миннегес енді? Да, морошката нырык миннегес. Эти долган төрі таға мен ха, чуге, елоқты. Мен манна құлбыра балық себет кейті дәмді. Білен тұхен балығы себен, ен хөп тоғысын. Тоң балық. Тоң балығы. Тоң балық. Эн баққа бөремеді мұнны тиемін. Эти исменен испет кейті емін ұнна. Таба иен ха, чуге, елоқ. Аха, тан Гаврил Николаевич. Гаврил Николаевич, енкі дұқынаттан стадыға енгі жағын бұғылақты? Аха, тан, ен бір таба жаным, тәріпі жаным табағыттар ба. Табағыт декар кенттен тәрі атағам. Жәрі, тан, түріттәқ, олықтақ кейі, бұ, анабыры, аха, жөрдік ойылан, ерір, бәчілер бітікер. Бұдылған бұрғалақ, чысқанақ түмнілақ, Дүкәбіл оңюлақ етін мен дойдым болар бұл. Бұлата маған қар, нәлемен кейін кердіғ, туындара барақсын, әме мен дойдым. Әрәуіт мен дойдым, ана бұр. Жәнді кеттік. Ой, олам бұтыларға түрәбіт өдіға таптал, сұйам барда хеттіп. Дұра болырын, ғанины көрін көрдім, күрік маңны кеннеке көңге хылджын, үйе білі орғу арбықын сәмен өліғмеға үйерәмедім, дейбіт. Сәдіне күліп неуім. Аха. Бұл күмар күмайы бар дұа қотуатын, бар бұғы болдыға деді, оның етағатан бар. Маннағы күмардар күрді кейіні тұр баттар, наға күске бағыры қырдылы. Мәні көте хәжалар. Мәні көте хәжалар. Тек айтыңдар көрі. Емелия тамар еттен. Сөздің аптар, бейеғі кәлін ұлжетті абықтар ұлғанын өк мақтаны бұл күдік тағаны наға. Түрден алты тұғы өніс тә? Жәрі тұғаттар, кейлақ бұл түрден алты тұғы Наха әлбек еді кетбе кәдік тағаны анығысқыттан өсе маңды күрдік көқтәуқті күттірге тұрлы бәрі жүрі. Малық мақталарын Аллах әйіні күтті көрсіп біттен ға дұғойын ұлы бұл көрәтшілер бұл тағаны әлбек үндірігіне істі біттер, құқыр біттер болу ұқтақтар. Күнді көрәтшілер бұл тұтын хеге әтәңге әлдің анығысқы берейі көрсі ұққа дері.